Bonjour, nous sommes ravis de te rencontrer encore aujourd'hui sur notre page Exquisite and Delightful Touch. Aujourd'hui, nous avons prévu de sublimer le plantain accompagné de son haricot. Alors, si tu es intéressé par la réalisation de notre présentation créative, n'hésite pas à suivre cette vidéo. À tout à l'heure. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne Exquisite and Delightful Touch. Notre aventure a commencé dans un groupe d'amis où le but était de présenter son repas du jour avec une touche d'imagination et d'originalité. Après plusieurs essais qui se sont avérés très concluants, nous nous sommes dit pourquoi ne pas joindre l'utile à l'agréable, d'où la naissance de cette chaîne. Notre but ici est de motiver chaque femme et homme à faire de ses repas quotidiens une présentation exceptionnelle qui constitue déjà un régal pour les papilles. Si toi aussi tu veux faire partie de cette belle aventure de déco culinaire, alors abonne-toi à notre chaîne et active les notifications pour ne manquer aucune de nos vidéos. Coucou, nous voici de retour. Nous allons donc voir les ingrédients dont nous avons besoin pour réaliser notre recette. Ensuite, nous allons passer à la cuisson du haricot, la cuisson du plantain et enfin le dressage du plat final. S'il n'y a pas de Dieu sur cette terre, alors l'homme vit sans espoir. Si je dis toutes ces choses à son égard, c'est parce que je... Découpe les oignons, les poivrons, l'ail. Ensuite, fais-les revenir dans de l'huile jusqu'à ce qu'ils soient dorés. Rajoute ensuite le haricot que tu auras préalablement fait bouillir pendant une trentaine de minutes avec du sel. Ensuite, rajoute les crevettes et sel et poivre à ta convenance. Laisse tout cela mijoter pendant 15 minutes et le haricot il est prêt. Une fois le plantain cuit pendant une vingtaine de minutes, mets-le dans une casserole et pile-le à l'aide d'un pilon comme tu vois ci-dessous. Ensuite, récupère le plantain pilé et à l'aide d'un rouleau, étends-le sur un papier cuisson. Ensuite, choisis un bol de ta cuisine, voici celui que j'ai choisi, et beurre-le pour ensuite recouvrir le plantain dessus. Une fois le plantain recouvert sur notre bol en verre, lisse-le comme tu le vois ci-dessous afin que les contours soient bien définis. Faire les formes suivantes à partir du reste de plantain, tu verras par la suite ce à quoi cela nous servira. Dépose les différents éléments sur une plaque de cuisson et enfourne-les pendant 30 minutes à 180 degrés. Ta parole ne ment point, à la croix tu as tout accompli. Éternel, j'ai foi en toi. Ta parole ne ment point, à la croix tu as tout accompli. Éternel, j'ai foi en toi. Seigneur, descends que les mauvaises langues se taisent. Jésus descend et tu es le remède de ce monde. Seigneur descend et que les mauvaises langues se taisent. Rabbi descend et viens nous fortifier. Nous sommes heureuses de te présenter notre corbeille de plantain haricot sur son feu de bois. Alors, qu'en penses-tu? N'hésite pas à liker si tu as aimé la vidéo et active la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Nous sommes également présentes sur les différents liens suivants. Au revoir et bonne journée. Depuis que je t'ai rencontré, tu as transformé ma vie. Oui, toi, tu es bien vivant. Tu es l'éternel des armées. Oh, je crois en toi et tu es ma forteresse, mon meilleur ami.